Hi. Hakim, phung kaham, nalo phung kaham. Hakim, mai de chakha sagra di Hakim. Like. Ba, omle sasuk de like kwbang. Marongkha. O Hakim, like rwkhe de bai nwng chakha bai, ang tabuk mai chai phai, tabuk mai chai phai. Lo omle, tamo mai chakha saga di. Te phung kaham no bo, morning good. Ma, bro morning good tong sinai, tai se kalai dibo se wng thang sinai. 11:30 bai sa. Nisha Koloi, I miss Nisha sister, good morning. Akran Laita, hello Lakshmi, hello, hello, hello. Like ridi bo. Hakim, nwng bo ta like rwliya. Akran Latia, tamo Lakshmi nwng miya arni LB o thang o da miya horo. Ang thangwi na, bwnaro naina, muitu sukuriya tha. Pogwi thangkha, tha thangkha mo. Se thangjak hai khe ma tongo, like bo ma rwjak hai khe ma tongo. Muitu pok tha thangkha na. Pok thangkha do. Tamba, Nisa fake ID si bro ta. Miya phra ani ro phai, o to chika mo, ani ro no pura obo khlai perkha. Mora. Ang ba kubui khe kubui hinwi rwi rwma le bo. Bai, ano blue rwdi. Rwnai nono tai ang. Ang bo Nisa bai, Nisa bui khom khom aphuru ang Nisa bai kaham ma kok sai tong. Asi miya phuru blue rwi rwkha motra. Ani waisa tin char jon se se se. Oi, like rwdi bo, Akran Latia, nwngbo like rwya khu, Hakim nwngbo like rwya khu. Nwng hwnkhe Amlesh like rwya, Amlesh nwng biyang thangkha. Thaichuk ma tudi mora, tudi mora aswk bukhuk kuar khwai tongkha. Amlesh phungni mai chai tongo pork bai, o chari chari. Nisa bai ano blue de, ang tini hoite tai koi bono koi bono se blue rwliya, waisa ani pura miya phuru ses khlai bai rwkha. Ang emne hide khlaimani khulokna brwngya sisi. Akran Latia, Nisa fake ID se Sangita ni aro thangwi hide khai pai ribaikha tabuk de. Ang ta Sangita na nai phai. Thaichuk. O Thaichuk, muitu kwrwi, phung kaham bai dibar kaham advance do nono. Nwng phano sagra di arno ano sabo hide khai ri khaino. Are abo tuma jani kono saimaya. Ei like rwbai dori. Amlesh ano blue rwdi. Ang tabuk Amlesh. Ochi ang te koi bono blue riya, koi bono blue riya waise. Kebo no blue ta rwdi. Tabuk joto fake mansi, ang tabuk tei tini hoite ang tei koi bono, koi bono. Miyaphra ano borok masa sajaka blue ta rwdi, koino blue ta rwdi, blue ta rwdi. Hingla ang bai bai khe bai hinwi tongkha, ang phatsa blue rwkha. Waisa tin char jon ang ose hide bo khulokna rwya kubui se sao. Ang tini khub kosto khe ang bwsai oboino khulok rwkha na. Borok masa nani ta sikamo. Video naharwi se hide khulok kana ode wngkha wngya ang saimaya bo. Tma hai Thaichuk ano phano sadi riya blue. Ehe, ang koi bono blue rwliya Thaichuk. Ang je joli naikhe joli phan tongkha, ang olo jephuru je bai je ubono bo join khlaina phuru khe simi se ang blue rwsani do. He blue rwliya. Ang ruk rwngya. Thaichuk ang rwmani nukya de like. Nukha, nukha. Amlesh motom rinai se. Heavy, nwng tamo wngkha, mwkhang tamo jak. Sticker kotor di nwng tamo chicken charu. Good morning, bi. Tai dibar kaham. Akran Latia, Nisa omo Sakib si. Ha, ha, ha. Thaichuk ano tma. Ser khe blue rwdi. Ser khe blue rwdi. Ang koi bono blue rwya. Ano tak norok. Nagana joli jagwi phan tong sira ang blue ti tabuk tai rwliya se. Ano miya phuru buchuk ma khlai pai rwchwkha. Ang tini buchuk kosto wngchwkha. Ui ta current kwrwi miya phuru hor ang tai phone bo charge de do. 15% charge tong khe phungo kisa current phaikha konda mote 50% charge wngkha. Tangkhe ani hotspot bo charge kwrwi. Tan sikamon power bank bo charge kwrwi, waisa hai se ma rwkha. Hotspot dui dak se charge tong, abo charge pai khe ses, ani ro 39% se charge tong. Abo se kichang abo rwna phai. Hakim ang nangya blue slow rok. Olo join khlaina Prakash Mira, Amlesh blue rima no ID check khai moro se. Ani blue masa no joto bo phaikhe bono jotono check khlaina. Mudi phaikha. Oi Puja, miss you ma, miss you, miss you, miss you. Bi. Nono bi kaki. Nono bu kaki. Da, da, da. Kran Latia tan saka ha, ha, ha. Je blue chan khe mane fake tabuk. Thaichuk ang le blue riya. Hinkhe tei love you hwnliya. Hinya khe hinya tong ta. Tokhirai phaikha. Hello, hello, one two one, hello, five like done, thank you. Not BM, I am CM, number, number nahi hai mere paas. Oi BM, tokhirai, phung kaham, dibar kaham. Tamo, bi tan chakha mai chakha kake, chakha tabuk mai chai phai, oi nwng twma mai chakha sala bi, ang tini mui thokya ma, mai se si thogwi ma chai, hai kisa si chapre chapra. Akran, hello guys, hini. BM ani vlog khe biyang kwma khasa. Oi, nwng phansi fake ID wngna tong nwng sisi. He? Ano miya phuru tma khlai berkha, pura hide khlai berkha, ang khulokna rwngya kubui si sao, tokhirai. Amole sabono blurry nukgano nono. Ei, amole saro jolina nangya. I am Akran laita tamjan comment khlai tani pekha do thaichuk mora. Ang le khina se muchuk tongkha. BM ani vlog kwrwi ang thangkha. Hei, rwna phuru tongdi. Modi, Modi nan bang miya phuru se blue naina hwnwi khe deba. Modi jo joli jakha. Ta joli do Modi, like done. Buchiri nungo, I am Akran laita. Bye, good morning. Nono good morning. Bichasa akon ang game thunggana kisa kaki do tanju game thungma bokhorok rok nosto wngan ble. Hakim bai nono tini taisa naithok kha, naithok khe nugo. Hai chuma rangkha biye phai tongo taisa ang do tho do phai do. Thaichuk blue nangya nono mwnwi mano khe bwkha santi mano. Omles tamswkha ani channel do ongo blue maya ni tma ani channel tma dun dena tma jan swkang bus buchiliya thaichuk ang bo fake no wngna pha tongo Modi nini aro bru ans ni number de tong kwrwi kwrwi ang koi bwrwi number na je do Modi ang koi bwrwi number na je ani number koi no rwje. BM pa nwng ano blue riya nwng ani channel check khai di mora juk ang phai ang tei phailiya. Mora tokhirai nwng siya kho nwng kor rwchak blue. Akran I am Akran laite fake ID ha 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 abo fake ya do. I am Akran laite bai ano blue ridi, blue ridi kisa. Please, ang blue riya do, Akran laite BM bu ha ha ha, nono blue riya. Akran laite Lakshmi, I am Akran, no blue ta ridi. Riya ang koi bono blue rwliya, wngko tokhirai ni masa ri rwkha. Ei tokhirai kintu kubui se ang obo khulokna rwngya, tong sikha mo hai khulokna rwngya, buchikha ani oro porina taklai hinkhe nini yathek swbainai. Amole down ongo. Ei amole pura tondi. BM tamo abo thangku thangka rang tha. Tamo I am Akran laita mora Akran thut. Ei, eke abo kisa al oino juda o Akran laita khe o kabo si do. Ebo subajan hai khe phaikha. Thaichuk ang nono simi, tma nono simi phai grana khai na phainai nono. Modi bru ans no nini problem sade, tamo ani problem, ani problem kon kwrwi. Chini problem thik si. Akran laite tama thut. Bwsa ha ha ha. Thaichuk ang le fake ya. Kebek si. Thik tane. Akran tan saka. Oi beng thanga. I am Akran laita, Akran wak, thaichuk, atsa, tokhirai, simi nini bwkhani borok na. Haiya, haiya, haita buchi do, haita buchi di. Tei ani blue bag ta khai di, bag khai khe nwng se saichi mora juk. Tokhirai Shekhar, hello, like done, Ma Lakshmi. Namaste, Shekhar ji, phung kaham, dibor kaham. Pro Max, hi bye, hello, hello, Amalesh. Thur sui, sabno hin. Ei, Akran laita, you walk. I am Akran. Modi nini hai khwlaijakmani khe mora puja. I mephrani rok hai khe phergo tin char jon da sa waise. Hinkhe ang tini borok masa nani video link nahano isi obo isi ar pore isi kondro mote ano mobile rok charge kwrwi, net bo kwrwi, tower bo kwrwi, kondro mote khe se obo khulogwi nao. Sekhor blue rudi ma. Oi ang kiri kha nono bo Sekhor. Tajoli da Akran laita ha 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 Akran ani mung hai rwi phaio ha ha. I abo kisa alka no do. BM, not BM, I am CM, BM, BM tokire. Akran laita Sekhor fake. Ha ha ha. Oi Sekhor fake ya do ang sai mano. Hai phano ang kiru ta Sekhor. Oi Durga Puja ma tam sadi Sekhor. Hakim Sampili friend de phaikha bai. He phaiya ko do. Akran laita BM bo good. I am Akran laita Akran. E, nokha abla sudu kok sidra mai saija. Thaichuk nang liya chung blue rok. E tai tuma hon blue no join khaina hinkhe se blue nai nung tai tan blue nai ba. Hai tang di ta. Uff, Amlesh, dara Sekhor lamsogo, lamsogo Akran laita. Niji full fam BM Akran love rwi thaka, I am Akran, ang si miya o nini, miya o nini rok. Sekhor, ang thangkha, akon, ei Sekhor, nung hai buchi tma chwrai rok hai, nung tak chwrai de, buskuri hai nani. Ang Akran, ha ha ha, ta thaichuk, ano bo hai khai rwbai sidi, ang le bwkhani borok ya ba. Oi, ang tak watch blue koi no ter ang jaren koi no blue riya. Akran laita, Akran fake but amo twi kam hamya khaiya. Abla ang sigo. Ang koi, koi jona Akran tongsa. Abo do uko hi ben thaka BM ko nin sakani abo hwnkhe thik do. Utai kaisa abo si kisa kwtal wngwi tongkha. I am Akran hinai abo si kisa kwtal hai nugwi tongkha. Hakim, I don't know English. Ei Sekhor bisi tang de tongni phuruksa phing phatre nano aisa. Amlesh thangkha hiro. Sekhor nung si blue riya khe. Oi nok tak blue nai tan khanya bata join khanya khe blue hinani. Thaichuk chup khe tong si nai, chup khe tong si nai kok sai tong Sekhor. Amlesh tho tata. BM, PM, thaichuk thangkha do ang. Oi, thangbai di ang tei haido khlai maya, thangbai di. Juhir, hello bai, like dane, hambai hambai Juhir, phung kaham, dipar kaham nono. Mai chakha chakha di, tamo yo chakha Sekhor CM kap di, ei Sekhor tamo yo mai chakha chakha di. I am Akram laita bai, ano blue ri de, oi ang nono kirijago, nung kisa bung alka do, kwtal kwtal. Thaichuk je, nini bwkhani borok no rwsi di. Thaichuk ulta phalta ya. Abo kunu bwkhani borokni kok ni ya do. BM Sekhor fake wngya, i ang bo sio, boto fake wngya sio ple hai phano. Hai Sekhor ni nabo tamo kok rok. Hakhe bai kumui khe nogo da, he tini hinkhe Udaipur o thangjak do, bo tang ani bai song borokno. Tang sikamo pathor manjak mani thangno bohogo hinkhe tini operation khaina twlahang. Hinkhe borok hinkhe tabuk ta, ang tabuk LB khaina nachuknani swkang call khlaimani Ural bridge tongnai gana sogwijak hinwi sao. Wakhirai sabo hai khaibai. Are fake ID rok phaipai hai khaipai do. Sekhor blue kwrwi. Thaichuk. Warik warik ta wngdi. Ani warik warik no nai tongdi. Juhir. Tabuk si samung tangwi phaio. Tam samung tang phai Juhir. Akran laita ha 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 ang fake na BM. Abole fake ya do tei kaisa si kisa fake hai khe ma tong bani aro kisa I am Akran laita hinwi swi ta BM. Morajwk nono bui block khai phano ang khulogwi riwano. Bo randi tma selam phone. Akana laita ano blue haha. Thaichuk. Oi tai koi bo blue ta san pai si do. Nok ano joli khe joli thangwi pai si ang tai tang khlai ang tai kono khai maya. Thaichuk ang khe chuwak si kephek borok phek ya. Kana laita hai si sao nungya ang blue. Nangya ang blue hinwi sama si. Akran BM bo mai chakha de. Kuno tokhire mai chakha tamo mai chakha sala akran lai. Thaichuk, I am Chongkhor, okay, not Thaichuk. BM ima chakha nung khe. Oi tamo bai chakha pun. Juhir bolong hogwi phaio bai. Oma watwi phaiya diba? O chini le watwi thangya kho do, watwi kwlai si tongo phone watwi phaimani. Akran lai te chakha. Juhir BM dara tamo khai? Khaiya, nung khe mwnai, hinwi saka. Sekor ako. Oi, mephrang borok masang kok khwnaya wngwi ani rahai khlaijak sisi. Blue ta rwdi, blue ta rwdi, blue ta rwdi hinwi sate, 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 sate. Aji borok masa phaikha matra bai ano blue hwnkhe ba waisa blue rwi rwkha, waisa tulu khabai thang ano je. Ang waisa miya bokhorok tungphla mano sisi. Sekor kintu hai tang de. Akran laite ya, akran ta sa ano khe dara ringnai kwrwi ha ha ha. Oi hwnkhe ang dara si ringnai ang su suba. Wakirai. Walai ta jala si nang sio borok kaham no sudu hai khaio. Tokhire tan sukha buino blue riya phano ano ma rinai bo. Not BM I am GM. Thaichuk tabuk o cherai bwsa phaiwi blue sankhe ba bono le rinai ta. Oma bono already se tongo. Thaichuk bono thik khapri tongo tma. Bono thik kapriwi tongo. Thai Juhi tamsa haino tongo. Tongkha dara BM. Da, ang aro bahai khe da kara lai jai ni reng jena ano da reng ya hinwi no. Asol bung bai kang da reng ma khamwi ba da. O akran no chang tak da hinwi da akran hinwi da akran. BM ano bo rio. Rio naidi nwng, ha ha ha. Wakhirai, kebono blue te ridi. BM ta sa, okay mwnai, tamo mui bai chakha sa. Juhir watwi phai phano samung ma tango, abla haino. Phone hai te watwi phaimani do, watwi thangya mora kano phai ta, current phai kla ani phone charge pai thanai, 52% ani hotspot jani dui dak charge tongo. Juhi tamsaka chaya khu dara BM, o phungni de chaya khu Juhi no. Thaichuk tamsaka ima miya nono nukha. Tma bokhorok hor chungjak. Jwlai jwlai khe. Da akran ta saka blue nangya ang BM ha ha ha. Aboni hamo da akran ta sandi blue. Oh, hinwi saka BM. Da akran BM bo ang akran no blue rok. Tma wakhira YouTube studio thangwi borok kaham nukno, borok kaham rokno save khai rwdi. Juhi tamsaka diporni se chaya khu. Oma, tak diporni mai chanai Juhir. Ala tabuk si phoini mai chai phai nungo ta chai 11:54. Thaichuk ta ang le blue nangya, nono si nango. To khiti number. Langka dari phone phaikha. Hello, good morning, mwnai. Da, dari phone no good morning, tei dibar kaham. Advance. It's me, RP, bro. Chigu, chigu, dari phone. BM to khiti, nini kakini cheraini number. Dari phone tamsaka. Bahai tong sa sagadi, gaham no tong do. Da Ripon, tamo mai chakha sagadi. Na da Ripon tei chibi rok bai de mai chai tongkha. Mai chakha sagadi da Ripon phungni. Juhi tamsa chwng khe watwi phai phano samung ma tango, hajira ma khaio bai kwrwi si chwng. Da Ripon ta saka, "It's me, RP, ang mai twi lui si chao, tini gangla rok, gangla rok jak bai." Gangla rok jak bai mai twi lui ma, Da Ripon ang le chamliya. Ang le chamya. Kubui se ang gangla rok jak hwnkhe tamo chai si bisingni bwchwlwi tikhlai simi chana ang bukur khibi rwnai. Tani Da Ripon sida chip bai mai cha pho, Maggi bai mai cha pho, Lisa bai kaham de tong. Gaham no. Obo tamo Lisa ibo ta ulta phalta sala. Kiri kha le. Bo Lisa jana BM. Ang bo kaham khe khaio rang, rang poisi, rang paisi kwrwi, kwrwi. Tma? Biyang thango salsa salnwi watwi phaima bai si nok o mairung kwrwi kha. Kabui thangkha Da Ripon, o ma health ni bagwi kaham gangla rukjak. O, abo le rukjak rok Lisa phek. Ongna pha tong do, boni Lisa jugo phano ani LB tini chup jora Lisa phai, obo tini Lisa phai tong do. Hingke tamo hingka Lisa ni DP pic bo hai taya. Blue ridi kisa. Wngkha handi, oi Lisa nwng ta phaikha matro blue nang ta ha. Ang sai mano, ang je LB khlai mano bo ani ro, ang ek mas hai wngkha na, tini chup jora ani ro Lisa phaiya ko. Da Ripon thik no saka do. Wakhirai masa masa khe mwkhango nai kwlang sinai Da Ripon. Ta se ong chao kha. Ong chao kha nai nai. Da Ripon Lisa phek ID ha ha ha. Da Ripon, Tokhirai tamo saka Lisa phek ha ha ha. Phek ya. Norok nai nai je bo phek de phek ya ang sai manya do. Hai phano bo ani ro ang je suk LB khaima waisa phano phaiya ko do. Ai hai meng ma sa ta DP pic bo hai teke no ya. Thaichuk kabui tongkha borok khe, Mostan pepu phung kaham dibar kaham. Mai de chakha chakha de ano bo. Blue ridi kisa. Nwng le tamo kha? Ang fake ID ya. Lisa, ano, ang no Lisa. Tama, Pusop, hi, hello, hello, BM, Pupu, fake wngya. Abla haino. Thaichuk Pupu, Da Ripon, hello, Pupu. Ang fake ya, oi. Kubui de sadi. E, Pepu. Rwkha kintu. O Pepu, ang o se kiri tongkha, ang tak blue rwnai se kiri chok, ang o se hai bukhlokna rwngya kubui se. Kubui no ang fake ya. Fake wngya Pepu. Are Pepu to fake wngya ble, bui si boni mungwi fake khe phaimani hai ta hano. Buchikha de, bono to fake wngya ble. Tamo mai chakha sari na nung khe mai chaya borok. Mai chakha thaichuk. Ano le photo si nuk tongo hai pha si fake. Lisa bai do kisa sade blue please. O kopal ang hai si sanai nayo. Ei, ang thangkha da Durga Puja ma. A bebo nwng blue nangya hwnkhe. Jagor. Sekor joli jak chuk. Buini ID check khai nani Pepu ni blue back ta khai di. Pepu borok kaham si do. Dari pon Lisa fake ha ha ha. Oi Lisa ni abo kubui de fake. Tei BM saka de Pepu saka de. Sekor joli jak chuka na. Oi dara Sekor fake si mo. Sabo fake nung da. Dadi pon tana ano khe nangya na blue rok ha ha ha. Ei dadi pon nung nangya. Dadi pon bo fake. Lisa chwla se. Bimsa thaichuk Pepu monai no le tabuk si phaio hai phano si blue di. Ang le maya. Oi, suba nara habna nung tang sala da. Thaichuk. Da Ripon, Ripon fake de nai gadi. E da Ripon le fake ya ang sigo, ma. Da Ripon achuk YouTuber kotorma ba tani fake wng. Ano butharnai kha norok tini do. Mora biya. Teibo ang norok salai ma salai tang tongma nugwi si sao ano le bahai khe blue riwi rikha. Noyon Mohon Tripura, oma, subabu Noyon Mohon to bro, ang tini first bumung nuk do. BM, thaichukni sa 19 ta tongo, tabuk khe satta se dalmi khus khalai. Dari pon ha ha ha. Pepu nung tei hai hinwi Sekor emne blue maya ni joli jagwi thang paikha. Dari pon, I am Ripon, ang sio dari pon. Hai bo nung blue nangya na ble, ruliya. Ani bo bwkha tongo je ang chajak mano aro hapnai ta. Hapdi, hapdi. BM ha ha ha. Ang lumjak se Pepu lumjak. Oi dara thaichuk tamo wngkha. Oi Pepu bo tangchikmo mostan bo. Bono tangchikmo blue riya ni joli tongo non ble phaikha matro blue ri hwnwi. Ai Tiprasa vlog tamo ai wngkha. BM ha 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 mwnwi se BM. Mar wngkha tini le live. Ang kiri kha Noyon Mohon Tripura Bangladesh ni se ang. O, the like rw rwkha rw rwkha di. Mai je chakha sakha di hinkhe. Pepu no nang mai je chakha hinwi sung time ro. Lisa bai ano blue ri de. Arbas Begum, hello, hello, hello. Akran Laite, hello, Ripon bro. Ang suwa bo. Pepu ako ani blue narwk di bai Laxmi ang olo phainai da akon. Arbas Begum, कुछ समझ नहीं आ रहा। क्या समझ नहीं आ रहा? Thaichuk, काला नहीं, blue हो गया रे BM bro. BM, oh, Noyon Mohon Tripura, ha, ha, ha. BM, mwnwi thaichuk. Bwkha phatina sinaio nono. Bui bai nuk kheno. Pepe bai channel. Channel miya o si khulogo. Boni channel miya o si khulogo sabo. Ang thangka do. Nono mai chakha ni sungmala nungsa saliya. Thangka do, thangka, ta, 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 ta. Sekor biyang thangka, Sekor joli jagwi thangwi. Oh! Tongo do no kok salai gadi. Kisisa kok salai gadi. ওই আরেকটা কাপ নাও। Biyang thangpaikha. Biyang thangpaikha. BM tabuk Pepu thangkha, Pepu ni mungwi phek phainai naidi tongdi. Pepu Lisa miya o si khulogo phek. Pepu ang thangya kho mora yongla bahan chanai. Mai chaya kho ang, sairigo si mai chanai bai. Uff, nini niyom nang jalas na, tuma khe tong, tuma khe tong, sabung sabung mai mai chaya. BM Lisa de bo ba. Ang phek yo. Pepu, phek yang khe nwng tamo aswk blue san tong kha bo hoi. Pepu, sorry, aram nangya ong tong kha, ani lumma, lumna nai tong kha. Do, do. Thuri hinkhe mora, Sakib, nwng de Lisa. Miya o si nwng ba channel khuluk ble. Ma ta jakha. Lisa, Sakib, Koloi se. Oh. He, he. Dara, dara. Dara. Thangbai sokha, thangbai sokha. Noyon Mohan Tripura, nwng ba ang Bangladesh the hing ta kong kha tma chong kha bai Tripura ni se Mono Bazar ni se Dolai ni se ang. Nwng waisa haisa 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 wngkhe je hai khe hai khe sinai le thaichuk ang thaichuk niliya goyam si ong si Pepu o kwpal nono le tma bahai khe Bangladesh rok hin saui sai tong kha ba Noyon. Bangladesh ni hinwi sai tong kha ego mora swi rok. thangkhe tei masa bachanai. Morasa rok kes kes khlai. Biyem le mwnwi chakha. Doctor thangliya deba, thangya hinwi sao. BM akon ang thangkha, ani blue back ta khaidi morajwk, hinkhe le ani ID bai buino blue sankhe nwng ses wngnai, abo kok thikno. BM oi tai si. Taising phro si Tiprasa blue sanwi tong bwle, tabuk khe buroni nwng sok phaikha sa Tiprasa. BM thaichuk, ang le Bangladesh ni ya, Burma ni. Thaichuk mar wng sukha. Thaichuk nini bagwi fake hinwi blue riya. Haini bagwi blue riya. Dadu tamo nana ani unhide khaiya de. Wngya khu deba ang saimaya bwle. Hwnkhe ang khaina rwngya khu, khaijakya. Oi, ang obo je ni dadu si khaina hinwi najak bo twma twma ba khlai khe je ang saimaliya do. Nwng tei kaisa bai khainai kha deba, wngya deba? Ang nukya na. Dadu Prank Master channel unhide khaidi. O ang rwngyo, wngkha nani mora BM, nukha de BM, ang samankha ni ang rwngya mani, ang waisa gin ka. Comment khaidi hinkhe khainai. Nwng nuknai deba? O dadu do nini channel bai comment khailai sa naiya. A prank bai. BM mora nwng muno jang ang bagwi chang khulumya hwnwi. Tak soile, tongo de. Rudi, on, du theke tin tongo de. Sekhor, taka phwrwi tongra di. Mun nukha ang sama khai da ang miya hai khlai jana ang tak bito khulumya. Mora BM. Tamo no mora to khiti ang sama khai da uko hi ang dadu ni miya hai khlai chai jon hai khlai jaman ang khulumya ko tak bito. Prank Master channel unhide khai de, ni dadu ang rusi rwliya da bai comment khlai nele. Ang le a channel bai comment khai lengsuka. Nukya hinde, ani kwpal si khlai o ma. Ang rwngliya. Nwng si tma kamchwlwi blue chumjak nangya ang tai blue, nwng ta. Sekhor, ready, one, two, three. Sekhor kana bangsi ready, one, two, three. Tma, kurumo thangwi khulok di. Ei mora ang siya. 10ta comment khaikha Prank Master rok wngkha nukha de. Ang dadu ano 10ta comment khaikha bo. Nukya ang waisa joli soka ang. Oi ang waisa pa jong je ang lang saimaya tai tma ba. O Tiprasa bo tam khaijang khlai ka bo. Ani Instagram o text khai di morajwk. Nini Instagram o text khlai ang tam khlai mana. Yang biyan thanga. Biyang thangkha Sekhor. Ang nukha, ang dadu nukha, ang samung khe dan. Abo bade o tei alka bo tongo. Aborok bo hide khe paijak tinjon hari, charjon da sa hide wngjak aro. Aborok ong pai tong khna. Borok bo phaimaya wngkha. Ani Instagram o text khaidi morajwk hinwi. Da DM nana no, nono tma da DM nono kaisa kok sana hin tongmani ani Instagram o text khaikha hinkhe nwng tei khulok man glak morajwk tma ani Instagram o text khaiya khe hinkhe nwng tei khulok man glak. Ari phuai ang borok masa nani to chikon Instagram tunu video link na hane obai oborok mansi call khaiwi sadi ta, sabno call khai sanai sadi. Ang waisa ginka mansi se thaichuk. Network hamya. Nahinya jari ongliya. Oi te hai bro ang LB khulokha matro tuma tuma jen phale phaijak do ang te aro. Jala jala. Dadan saka da BM ya nana Lakshmi no ang blue sanma si ano khe blue riya nisa waisa sanma baino bono khe blue rwkha aboni bagwi no bo tabuk khe nana hai wng tongo. Khna khna mora tok khe rai wngwi. Ai, amo ang tok blue rwnang kiri thangkha, asi thaichuk. Chegor borok joto blue, blue, blue hinwi ano jalok bai tongo, ang le yang bising khuloknani sai si rwngya, ang gin kamani sai. Nangkhe aro teibo Subi tongo, tai suba suba Juhit tongo, Juhit ya tuma jansi, char jon de na panch jon aro hide khaijak jak. Abo khus khulok mega morajwk nisa no da. Ang waisa joli mani ani bokhor hai miyapra tungphla manjago, thaichuk satwi hor jwlai jwlai si chungjak nukhu bana miyapra. Bini bwkhani borok sabo sabo sai mankha ang. Thut comment block khe sabo khaiba nisa de. Bono swkang khaima hai. Nisa khai, nisa no swkang ang blue rwi rwngkha, o dadu sanmani bono swkang rwliya. Hwnkhe nisa no swkang rwi rwkha, o ai chi jokhon tokhon bo phaikha matro bai thwiya kho de, hwnkhe ang bo thwiya kho, ano blue kisa rwkha, hwnkhe ang blue rwi rwkha, o ai chi ses. Sabo kha, tma sabo khaklani sabo phikung, sabo khaklani sabo phikungni, thaichukni khe ong salang kha waise. Amtwi kok ta satta, oma, iko hi ani dadu tong, ani dadu ni sanjak musuk blue rwjakya. Ang le bwkha sitra blue ano blue rwya ta nana. Ei, ong salang kha dok. E hai ong theno, norok hai ong theno, ang anjari hai khe bejal kwpha ang tak nung no tak nini prank master o bai phaimi ang khana ble. Nisani fake ID check khaiwi blue rikha ba atwino wngnai ta. Sabo aphuru tai check khlai tong sinai. Ang sabo no hide khaikha ba khaiya ble. O dadu no twi jala oisen. Oisen norok tuma masa masa joli jak bai nai le. Norok ano hai khe joli jak bai thana ang yang hide khulok miya. O thaichuk bo tuma hinno kha de, suba khai khaklani phu, suba khai bwkhani phu, salang khe. Tuma kok rokno sai tong kha nung ba thaichuk. Masa musu no obo tuma swkang blue rwi tonmani ham tano. Abo hwnkhe borok check rok khlai mano kisa misa hai tano. Hi hi hi, ri kwtal mankha. Ang norokno blue ang masa masa no rwi se ani bejal kwpha sisi. Olo khe ano je kutuk paio. Tebra pepu phaikha matra ang pepu no phat chari rwkha hwnkhe chekor bo joli jak langkha. Thaichuk joli jak langkha. Ang ta o bahai khulok na ang o chala na. Morajwk nwng hai khe no tongdi, channel check khaiyagwi blue rimani. Ang le bahai khe check khlai, ang live khlai phuru nwng bahai khe check khlainani khaka, nwng bo hai le buchiya suchiya sana BM le. Ang joliya khuchi wngo. Thaichuk tong khai tongdi, phuruk cha kok saijani nwng ero kanjuli kwtal, Durga Puja phai borok nono kanjuli kwtal nai ta joli de aswk. Aro koikhan channel hide wngwi tongkha. Tamo khai manya tongnaisa. Oi ang ano hai se nana ani ri colour tuda naithok. Naithokya naithokla nwng aro tei mwnwi tongdi. Ano jolijago. Second hand. Tma second hand pai rwdi. Second hand ya first hand pai rwnai puja phuru khe. Waisa shopping mall o thangwi second hand khe oborok phuru se Choitra maso pai bwle thaichuk. Uff, ani bokhorok tungwi tongkha. Ang tak haino bai khuluknai. Ai BM nwng mwnwi nangya mora gethek swbai rwnai dadu nwng mwnwi tongkha no. Ang aswk bai le ang miya phuru se oi subi bo ano kutugwi tongkha da. Ang bo bono buro twmai sikamo. Bo si fake ID rok hinwi. O babu sochok rwkha. Bai siri mana ar thang ana hana hain sai tongo ta hwnkhe ma sachokha subi no, o subi ang nono hinya bwle. Nisa si fake ID tokhirai nwng tini dok nana ani ri ni dam buchuk 100 taka. Ma Bisramganj bazar o second hand kwbangma mano, mela oro mano. Dong kwrak mwnwi lai je. Ang bokhorok tungwi tongya nai si jolimani. Ani hanai chuba colour nai tang. O mama. Musumi dibor kaham bai, dibor kaham musumi nono bo do, dibor kaham. Tamo kwrak mwnwi lai tamo. Prank master bre ma. Miya nana songni yang thang mani first time. Ama thaichuk nini nok jaga sai manjak si ang naidi nwng ma musumi sa tamo tamo khai tong bai ikle LB khai tongo kok salai tongo oi ang miya phuru hai khlaijak musumi fake se fake ya fake ya bo. Thaichuk tamo rohorkha bo modu tamo bo piyade rohorjak ta. Mora ta khire mwnwi di ang joli tong. Ani hai khulumwi. Ani oro tin char jon dasa borok tong. Borok eto kheno borok ano phai pai comment rok je khai tong. O dadu hinti 10 kanchu comment khaina hinwi. Ketu bo mai borna thangjak. Kheto bo mai borna thangjak. Sabo mai borna thangjak. Tokhirai. Oi BM, ang tamo fake ong. Oi musomi, nono hinmanya do, abo hwnkhe miya phuru fake phai hwnkhe tak hwnkhe haino phano jotono haino fake hinwi onglai ta ano. Ta. Sinang, aslong, watwi, waya deba, i watwi uko hinung niya deba nokha si iko. Nukha de. Wa o watwi. Ang le asol si chuwai tongo. Ang le alsi chuwai tongo. Kok salai khe do ang phai. Biyan, tang saka. Nwng ano. E musumi ni tamo jolijak thana nai tong sala ta thangdi. Nwng ano nini bwsajwkni number horya khe ang joto block khlaiwi rinai morajwk, ha ha ha. Nwng le nini yakthai bo swpaijaknai si. Nwng siya khe ani bokhorok tongmani tabuk tei sari ang tak borokno tam khe ang hai khlainai. Tamo khai tong, hai tongo. BM musami labla, e musami ta thangkudi tma kok salai tam hai. Wngkha chini BM chakloi se, yetho kolok kolok khe. Khorang bo khwna tok twi luluk khe. Tai khe mwkhang se phunukya tok khe. Thaichuk Lakshmi bai bulai mani naibai di. Musami. Do BM bai kisa talai malai khlai lai khlai khe de nini joto block khulogwi rinai number hor di. Ang number ya koi bono mora sar de. Thaichuk ani le khorang bo. Mera hai se. Oma. Number hoida khe tong di, nono block bo khulogwi riya ang. Riya khe riya tong di. Ang naitugwi ekhrogwi thik khlainani, ang naitukjak ekhrogwi ekhon jari saimaya. Biyang tongma. Dadu khulumkha nani, khulumkha, khulumkha dadu. Dibar kaham, dibar kaham. Tamo ibe mai chakha sakha dadu. Dadu, like done, thank you, thank you dadu. Ani aro tongo bini number. Thaichuk aro tongpho ani number nagadi. Ma kokborok ibo miya phro hai khe je ulai ibo tak bahai khe. স্বপ্ন দেখি গভীর রাতে তুমি আছো আমার পাশে। হঠাৎ যখন ঘুমটা ভাঙে চোখ খুলে দেখি তুমি নেই পাশে। Oi, miya phra ba hai je deba, bhai khulo jakha sala bla. Dadu na, da, BM Samol bo fake ID situ. Oi, dadu joli jaknai sei. Mora tong. Nana, nana, tamo khe sakha dadu. नाना, नाना करते प्यार, हाय मैं मर जावा। Ang jani sikharo nano. Dadu. Nobita, hello bai, kotor, dara kotor rok kaham de tong bai? Nobita, kaham bai hamya bai. Ang miya phuru bui bai hai khlaijak mwchang ta bita hai khuluk maya kho. Mora toki di ang kisa berai gana. Berai gana ano hai na tak thike khuluk bai rok bai wa chi tak sapai na. Tamo hin nana kono ya kono ya dadu. Da chini dadu kotor tang saka tamo ong fake ID. BM mora BM. Nono hinya do dadu. Ani hinkhe miya phro. Phaina tin char jon da sana waise hai khlai phai ruinya waise ang tak pita hai khuluknani ruinya ba khuluk jaya do. Hai ginai tabuk hinkhe je phai je haino chengra thunglai ta ano fake fake hinai. Thaichuk ang khar kha do. Khadi khadi ang tai tang joto kharbai kha tang. Tamo hin nana. Tokhirai. Ete ete swpai bere nana. Subano kirijak khar thang hinwi hino dadu nono. Bujikha? Dadu, mora BM, mokol kana. Nono Nono hain si hinda dadu. Nono hain si hino. Mora sa. Pen sikok se, sikok, sikok. Ang ta gana o tong hai khuluknai khe ang chinta nang jang. Ora current tam phaileng liya sidui ani mobile rok charge pai pai thangkle bejal wngnai kha. Ang kisa pukhiri sidang twa ang kisa pukhiri nasi thango ang bebak khwnakha. Ang bebak khwnakha. Ang nwng tongo hwnwi nono hino bwle ang nwng kwrwi hinde hinba. Hinkhe musomi nugwi nono kharini chungo dadu. BM aram nang liya bwrwi watwi jora ba. Tok hirai le tok hirai no kuino. Ai kok kaham vlog. Dadu au. Ang tei aram nangliya ani tin char jon da sara hajong jang ang joli mansi jai. Nwng khe watwi kana mora yen. O current phachi de, current, current. Thaichuk joli jagwi thang paikha mora. Tut. Tok khirai. Musomi my profile channel. Change. Ma kubui de change na kubui ya de change BM. Ha ha ha, ang thangya, nono naisi tongo, nai tongdi. Ang ba ano jolijagwi thang paikha hinwi tong. Ni ani bokhorok sai tong ang, abono bokhorok jan khuloknai. O waisa phano obo jeng khulokna rwngya. Dom karona jani blur ya. Akon kok salai tongra di ang bwrwi nai. Bwrwi naituk gana naituk di. Kokborok damri. Wow, Lakshmi si bule. Ba, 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 damri. Ang LB khlaimani 1 ghonta wng thangkha, nwng tabuk si phai. Good morning, tei dibor kaham, damri. Tamo bai mai chakha sagradi. Oh. Senai babu, musomi diboni tamo mai rok songkha bai. Chwng dibor mai mi songya do, musomi chwng phungo song khe tai songya yang sari phai song. Are busy ta sadi o, tam khlai ba damri tam busy. Dadu thut mora BM tamo rok sai tong. Tokhirai baba haino bo, tokhirai bo tak naituk na pho. Oh, hai si, musomi hani. Rahul Debbarma official dibor kaham. Aw dibor kaham Rahul nono bo. Cheraini tuition mai si chana time manya kho. O, o. Muktwrwi si haijak tongkha ble sanung bo. Aya, hai se da bo, ani achuk rogwi tong hinkhe se. Rahul para khe biyang wngkha sa, ani para hinkhe Buraghat do. Nini para khe boro saga de Rahul. Tini taibo, o, Rahul tam saka, Bisramganj, Bisramganj, o, Damrit. Tini taibo naithok kha bwle Lakshmi, ba, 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 ba. Thanku, thanku, Damrit, thanku, thanku. Masa current phaiya wng tongkha, ani mobile charge paikha. Rahul, nini para khe biyang samo? Ani para hinkhe de Kakrabon, Mirza, tei handle ni kwcharo wngkha Buraghat. Current phaikha, current phaikha. Wngkha do, ani power bank no current kwrwi hai de, watwi de phai. Watwi ang hotspot kisa charge rwgwna do. Mamri, Damri mwkhang nukliya tei Lakshmi ni. Kabui tongo. Lori, lori desa. Miya BM ni live bo replay rima bagwi belai hambai Lakshmi no. Tei khaimani wngnai, hwnkhe ang tei kate borok khiye tongkhe paikha nungjanai. Olo hwnkhe sairika kisa 22 ni nara thangkha, BM ni aro kisa thangkha, muri ni aro kisa thangkha, olo khe ani MB ses. Tma bo, ari ji reng, tma bo. Current tabuk phaikha current. Rengo, ano ya, ano ya, ano ya. Babu no se. Tojo power bank charge wngya de tuma jani na. Ai hotspot le charge wngo, power bank no se charge wngma nukya. Rahul, tamo camera clear wngliya, camera de clear wngya. Net si oi MB hotspot si kom. Obo phaina tei taisa choli tak tuma. Current phaide ulta. Kok wngwi thangkha. Camera ya do, net si slow amjari si. Dam de tamo ong pai joto khatarnak bai ka ma khatang bai ka live ni borok rok phaini baine boya phaika oi no mai oi bihik Lakshmi Narayan Narayan dam de current phai tei bo beautiful wngkha Lakshmi o Rahul hintwi. Camera clear wngya ani angle net si slow wngkha. Ha ha ha, dam ri mwnwi ha. Butor ya diba charge, butono charge rwgo. Rahul, o ang taisa nai do, kisa kok salai gari. Ta net slow thang ase undi. Nani MB rok de paitho. Tani MB de paikha. Miyaphuru hor, horni 1ta jora tongjak kha bwle. MB tong, MB dai rwle. Musomi ang thangkha. Thangpaidi mora rokno joto thangpaidi. Ani net bo slow wngkha tak borok kwrwi kha. Dam de tamo nini lifetime thik kwrwi Lakshmi salo waisa nukya khe tongmaya nono kwpal. Ani LB time thik kwrwi o, dam re LB time thik kwrwi. Are tang se net slow wngkha. Etokhone se 40 50 taka se 19 20 na MB rok de paikha. Rahul, nwng khe kebo nogo khai kebo kwrwi da sa, tani kwrwi ba tongli, ani bwkrajwk tongo, ani bwkra tongo, ani bwsa tongo, joto se tongo. Dam de. Tma horni le 10 PM thik no wngna ble lifetime Lucky. Dam de ang 9ta rogo achuk do hwnkhe waisa jodi no waisa bejal wng thangkha doya. 9ta somoi achukmaya hwnkhe se 10ta rok bai thang, hai khe ang 9ta, 9:30 rogo achuk. Nala ani net slow se 20, 19, 24. Nini bwsa khe bwswk year wngkha sa, ani bwsa hwnkhe 9 bosor wngkha, 9 bosor. Oh. Hotspot hi baba, hotspot ani aro MB si kwrwi khe 3 GB miya phuru no hor 1ta jora live khaijak kha hwnkhe aro tongo sabo tong tak kwrwi kha dadu. Ta sikamo. Tabuk ni live khlaimani 1 ghonta 3 GB si pai, fast painai kha. Tei dadi ko. Abo son mobile tula ni kaka no call khlaina. Ni yang turi, yang turi. Ni. Ibe no de. Tam bro iro call khlai da. Time thik khai di kopal. Ang jala nango. Nini ama khe number bubo? Iphone de? Tano call khai ha, mai chakha da. Dadu chakha do, chakha. वो अभी दूसरे कॉल पर व्यस्त है। कृपया प्रतीक्षा करें। Aban dadu si short channel. प्रयास करें। Current kwrwi, charge kwrwi. Goni current tachi phai chini rogo. Hello. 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 Oh, hello. O nwng call khaima bani ra? Bo bai no ganda dia deba? Oh. Bo number kain ta aro call khaina di. Number call khaina. Ai baba call di. Dadu mobile duita charge paikha. Mahala ibo tongmo borok sudiro call khaila. Tahe? Ar ma hai Lakshmi Dol nwng miya horo ani LB o bude phai. Nini LB o de ang muitu guri khe do thangjak hai khe ma tongma hai ang thangwi like rok rwi ma phaijak hai do muitu pok thangkha. Tamo kha ba do sala. Tamo bwrwi bar bar call khaikha. Please call again. Ang si kobor. 24 number iro singla. Oh! Kanai, kanai. Dam ri tang saka, Lakshmi na kisa. Hello? এই তো, এখন কল হয়, কল হয়, bro. Abo simani bithi. Abo gas ni bithi si dam bri Lakshmi nok kisa hinjak. Tamo hai? Hinjak rinani. Ta. muchungo husband bai hinjak di ani husband hinya. Short bai ar good morning. Tamo swikha ar miya horo nono nukmani hwnkhe bai aboni nwng de wngkha, fake de wngkha hinsungmani si do. Yang thangjak hai khe ma tong do, thangjak hai khe. Kaisa mo thangwi nini aphuru like bo kisa kom hai, haiphano like rok rwi nai, oboi phai bai kha do. Wngkha fake de wngkha hinsungmani si do, ta joli di ani aro buini pic nai mang si phai fake. Obo ta sikamo, obo ta di, blue ta di na, ani rok miya phuru phainai, hide khlai phai tin char jon no, hide khlai kwlangwi, ang tai bita hide khlai manya kho do. Ta sika ar short ma mwnai nono bo phung kaham ta dibor kaham. Lakshmi bai like ta joli di do atwi sungmani he kuno wngya kuno wngya. Mai di saka saka di. Damri tama mwnwi khe pura Katrina ha ha ha. Nani hi choliya 19 20 rok si. Anjari gin ka ojen. Chakha bai, o, tamo mai chakha. Nina to he? 12 de he? Ang hospital na twi se 24, 20, cycle chol ni gala. O naina rok sai mukhang nung. Mara karala. Ang saimaya baba, ma man maya ang asuk romwi na nai jeni kaka nara mobile. Phantok bai alu si bai nung khe, acha nung dukhen chaka ar. Ang bo abo nang tini chu mai. Phantok bai alu tini beram twi khai mansi do. Chaya kudungma wngkha bwsak rok motok paijak hwnwi nang borok rok. Ngi chai tongma tini songwi chao. Chamle thogwi ma chaliya. Da Amrit Lakshmi jora. Achai khe chakhamo, masa mankhamo, ang bo kwpal khai. Ani hamyano. Tansaka ar bai Rina Tripurani pic naui suano si phaio. Miya fake khai ani aro. I tma sido abo fake fake ang ocha aram si nangjaliya. Nwng phaini khe phaidi ni real ID bai do, nwng fake bai phaini khe phaidi. Phaini nwng se kaham kaham khe kok rok sai ta baksa. Fake ID rwnai pore na de kok hamya rok hai hai rok sana nwng khe jala nangya de ba. Ani tamo ani net thana nai 16 rok se phai de. To current thalangkha. Sla. Ani darling phaikha tabuk le. Tani ani tehin proni live off de wng thangkhe dam rit salo de thuna muchuk tong selele. I bui salo khe thuya de ba tma kongno sai tongkha de. Are ani net ni khobor tai kono sai. Thaichuk darling nono sabo jani hide khai rwkha ang siliya. Are hai mang hai mangno. Oi, thaichuk tansaka, oi, sabo ano hide khai rikha, nono comment khai phasi nukliya. Ani no time rani khe dadu 10 12 khanchuk bo comment khlai kena ba hide no khusi kholok men. Nukhu kholok mana. Hide khlai mane. Uko hiro. Ani bai se ma khalai do. Tak bro la, live bo khalai manai ba. Net slow mang tongkha. Damri haphung thuya, thuya tamo khai. Haphung thuya tamo khai. Ekta jora, ekta derta jora thuja, he? Tama nono hide khaima dino pura pachjon no khai rohor kha. Ang sai si maliya. Oi ar koi bono blue tar di, koi bono blue tar di. Ar ang chinta no, ang chesta no khai tongo do. Hide khuloknani, nungbo khulokna, ang khulokna rwngya, ani rwngya, phra hide chaijak nongma chang tak bidok khulokjakya kho. Olo side ba dibor phaijing khuloknai do. Aborok borok ano phai comment khai si tongna tai dadu phaino nanu nung tani ani comment nukya ang nono 10 12 khon comment khlai nukya. Abo si khlai jang tang to borok nukya da. Thaichu. Ang nung bai de. A kwpal. Kwpal kwrwi kha jani. Kwpal kwrwi kha. Ar tabuk te riliya bai nung phai blue san phano riliya ang bisas si khai maliya fake hai mang si wngjak si. Ang bo taisa bo hin ran rok phai ba re. Oi sekor ano choli jak su ka oi je blue rudi blue rudi hingke ang ke BM no ma sa rwkha, Pepu no ma sa, tai hingke ani dadu no ma sa rwkha do. Ang sekor choli jak su ka bono abo blue riyani oi je. Thaichuk Lakshmi khulok gradi an dalina. Ho? Rahul mai de chakha sano, chakha phungni. Thaichuk ani bwkha phatinai si nai tongo kok ma sayani. Kabi kota goro salai tongya damri. Lakshmi naisik khe mokol tma hiyango nukya khe bwkha sao. Tamo jani wngkha siliya. Damrit blue rima bai kisu wngya. Damrit hayo blue rima bai kisu wngnani kokya ko blue rwkha hinkhe borok hide khlai pariya deba. Ya abo ang sama khe miya phano tin char jon no blue rwi hide khlai pariya ang tabuk blue hide kholomya. Thaichuk ano sasi bisas khailiya blue rinani. Ano si fake hino. Thaichuk kapsuka. Damrit ani bo blue. Chaisika Lakshmi ani le fake ID rok kwrwi. Ahe da, Damrit, nung ya tahano, nung to nung tak do nini real ID ben phaina hai phano nono kosok khe baksa o fake khlaina nini DP pic rok rwi hai khe phai tahano. Norok je asol no ba chung hinya ble, norok ni obo nai fake phainai rok no se hin kok khare. Ar miya horo WX ni pic nawi bo phaio fake khai hang ta hang ke sabono hai ke sabono bisas khai man sinai hino hain ta Thaichuk Lakshmi no si sao, wngkha Thaichuk ano blue sante sante jolijak suka ar. Ta karo bachai thwngdi, chair kaisa nai achugwi thwngdi. Ar blue mana bagwi puila khe fake phano si kaham kok sai tongnai, olo khe ses. Ano bo haile mepra ar phaikha matro, "Oma, bai thuya kho de?" Ang bai, "Thuya kho, LB khai tongo," hwnkhe. Bai ano blue rwlai hwnkhe ang blue rwi rwkha de, waise ses. Jokhon tokhon ang waisa gin kama jan bokhorok samai sarliya me apa. Ano khulok rwdi dakti darling. Chera de chera chera. Tahen? Tamno? Tamo khlainai ba? Thaichuk ang khe comment khaimang, khaimang lengchuk. Lengdi, lengdi thaichuk. Bahai rok masa, masa musu tongnai no. Bo hai ta hwno. Damrit borokno thoki ma chaya. Aw, Damrit ni kok thik no. Are nwng nini real ID bai phailai ba phaidi nwng comment kaham hamya do jekono sadi ta. Nwng ta nara tai ubo ubo ni nwng ri photo nawi nai nwng hekla uro uro thangwi nwng buino hide khlainai bukhuk chaya hinai koto kisu oche. Miya phuru do ang salo. Phung phaiching chwng kok kumui ni kumui ang sini LB o thangma le bono aro si a borok bai bono fake ID khai thangkha tano bono aro. Oro le Lisa tei hinkhe tei masa Tiprasa tongma bo bai walai lai suka bo se bukhuk sitra khe walai lai suka. Oro le ang srapsa pore ang LB khlaina nachukma la ano phainai teibo walai lai marong suka jala nango haikhe. Haikhe hinkhe live khlai phano kuno santi kwrwi. Ba, ani je net choli ta. Buini kaham no naimaya jat. Uyang side ri tongja ang no hwnna rinadi. Abono ala sap to di yak che thabare. Oi hala kha kha sugui tongwi siyete siyete buku bwkhak rwai pai. Da Amrit tei live o phai phai bad comment khainai rok no bo belai jolio ang. Hello, hello, hello. Ero thaichuk masa tong, ar masa tong, da Amrit masa tong, ani mukhang de nuk sala do. Ne chulu bari mukhang de nuk ne. Thaichuk ang joli tongo, kaham khe pori di mora. Comment ulta phalta wngkha hinde thaichuk. Sorry, sora, sora. Ar aram nangya bai fake rok mang phai. Tma thaichuk bumano siniya rok si hai khe bad comment rok khaio. Kubui si o tang sikamo comment hamya no khe waisa bokhorok kiting je phai thaichuk. Please try again. Oi thaichuk kisa kaham khe khai di. O ar kisa kisa nugo bai. Net slow se, net slow, 30, 37 hai si. Thaichuk naiya nono mwkhang ta naidi thaichuk no. Da Amrit nini mwkhang naina bagwi no tong. Ani net slow. Nini le bokhorok hor chwngnai. Gwtak mwkhang nai do. Tangra di. Thaichuk nini le bo, thaichuk Saraswati kwcham hai naiya nono. Damri nukliya ha, ar ang chesta khai tongo do thaichuk khuloknani. Darling bai kok mai ma, ma ni darling bai kok ma da kha. Tini le kisa bwkha bo swrang kha. Ani darling bai kok ma saka ang manchwngnai. Sunil, hello, khulumkha ma kiting. Ma kiting nono khulumkha, dibor kaham, ma kiting mai chaka saka di. Ar kaham de tong kiting. Kok ma sakha, nwng ma dakha hinwi chwng. Ar ano bai bai hinwi kok sawi si block khai ta. Abo si ulo khe blue sano wngkhe bo ang bo bai hinwi si kaham kok sai tongo, kaham no wngna hin blue rijak ma le joto hai se rohorwi jolimani biyang khar thangkha alakhi. Tongo, tongo. Tahe? Tongno nini aro no? He? Kwrwi paikha bwle. First te tongo. Ang yang no han rwjago le. Sunil tamo saka tabuk si phul kopi bai alu songo o mayo ar Sunil motuno bo hai khai rohor ro joli sokha. Thaichuk mistake ongma sadi pori maya. Mistake ongma sadi pori maya mora. Tei. A Debbarma motu kaham no nwng le tamo khai tong? Hamya ar, ani bwkha bai. Oi. Oi, nini nabe kok sarlai nini nanu no. Ani bwkha bai, ani bwkha bai thangkha, Sunil ni bwkha bai thang. Nini nanu, nini nana kono. Ar tamoni motu hamya. A kok ma sayani bagwi dukhu nangjak tongkhana ta. Sunil, bujinai kwrwi, bujinai kwrwi hinma se bujinai bwrwi. Sunil kisa phano ta Amrit, Sunil kha ta baidi ar bwrwi bai de yakarjak motu. Thaichuk bwkha hilik sokha ani comment swi phano si porijak yani. Ar thaichuk darling mai chakha kok sari de. Sunil. Bwrwi ya. Ang sio bwrwi ya, abo tam simani. Ar moto phu moto. Heng. Hinkhe tamo sa moto. Sunil, tma khaiching maro. Sunil tamo buchi. Buchulwi ya waro ta. Buchulwi ya waro. Thaichuk tabuk chabai drop. Damrit ang khe Lakshmi no khe all is well. Sunil ar wngkha. Tamo khai, tamo ar janu. Tamo khai, tamo ro janu. Thaichuk tamo saka ang Kubui kok sai tongphuru hairok hwnkhe bwkha kosto nango. E, thaichuk dukhu nangjak phai kintu. Oi, ar nwng biyang thangkha. Sunil, nwng kwrwi ang tongwi manliya ar janu. Oi, ar nwng biyang kharwi thangkhu. Ar de hina. Ar Debbarma. Thaichuk. Nwng sarak ya de, darling. Nwng sara ya de, nwng sara ongya, darling. TRFF, nice. Nayang naisi. Asu Goswami vlog. Da Amrit, thaichuk tabuk ta manthokliya. Aswk market o. A Da Amrit bo kok thik no. Ang khe buno hona muchukya do. Hina muchukya. Tong kha Ambrose. Ambrose. Hi. Ano blue tick rwdi o nai gana. 80 থেকে 100 টাকা। Wngkha. Thaichuk niji niji buchi bai di kisa please. Tumarok saya. Ma, 80, 100 taka per kilo. O, thaichuk de. Gara. Thaichuk, nai di, taja taja thaichuk. Twi yaklai kosok mang de wng tong kha nai tong thaichuk. Da Amrit, thaichuk, joking si, ta joli di. Da Amrit, boni tei kaisa ayangni dukhu si. Aboni dukhu si chwng yang phijing chengra thwngwi tei bwkha dukhu nang tano Da Amrit bo twmao siya hai khe kok sao. Ar bo biyang jang khibi kharwi thangkha. Tam rok jan tuja indi chinde tuja ta jani. Tuma ang ba tuma live tei waisa tei kwtal chalu khlaijak hai, oro bo tuma 20 minute kasa tong na, ta himphano 1 ghonta biyang thangkha. 1 ghonta kasa tong. 1 ghonta na norjak thangkha na. Call phai de na tuma jano bo. Borok kwrwi kha de. Ani mobile bwswk charge tong 28%, o kopal 27%. Current da phaikha sido. Thaichuk thokjak kha. Kok kaham vlog phone. Kok kaham wng kok. Thaichuk joliya. Amrit. Thaichuk aswk de kosto tong ta wanadi. Chwng tongo nini loge. Ibo tabuk ko haidu khlaiman sobo khlaiman. Tana. Haidu khlainai tong sono ma khlainai. Ibo masi samya ron jati. Samya samya kaham. Ko brang nukya bla. Bwta nabo nukjaya ang hai khlai. Kaham no. Tma wngkha bo hayungo. Thaichuk aswk de kosto tong ta wanadi chwng tongo nini loge. Tamo. Oi thaichuk aswk ta jori dang tini hingke joto bazar ni pai pai twi phainai. Tamo. Oi. Like done. Comment done. Thank you. Kokborok. Thaichuk nwng tini paiya hwnkhe tma khobor tongo. Dibor kaham manai bainano dibor kaham do. Tamo tei sumui thalangkho. Like dani bainano dibor kaham, like dani hambai hambai bai, hambai. Kok kisa salaiga do bai. Ang kisa ani mama rokori kok na kisa chano kok salai. Like done. Thaichuk mwnai dibor kaham. Kisa wait khaibai di. Host phai tongo. Ani mobile bwswk charge tongkho. Se betla kom. Borok phaibai kha. Kaham de tong. Bai Susmita saka thaichuk manai dibor kaham hinwi. Thaichuk ima bai and you. Bai Susmita bahai tong thaichuk manai. Chini thaichuk kisa bwkha dukhu nangjak bai Susmi. Thaichuk mai de chakha bai. Chongra di. Oi. Chagra di. Amrit kwtwi jat thaichuk nai pai di. Bai Susmiya tamo om. Bala Lakshmi. Ni bai ani ro. Thekai di pai. Ari. Rangala. He, he, he. Daraton, hello, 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 hello. Dibor kaham. He? Tong ano. Thandui khali no. Darokon mai chasi do. Thaichuk rokoi tongo office ni phaiwi. Bai Susmi chaya khu manai nung khe. Daraton murasing kaham de tong nung tabuk. Oh. Obo 40 taka ni. 40 taka ti phai do. Bai Susmita saka, "Kaham no do, Daraton. Ang kaham no, murasing kaham no." Bai Susmi dipor kaham manai Raton ni. Thaichuk ba bini bokhorok hor chung phumiya. Morok thaichuk Daraton ima bai Susmi thaichuk ang jephuru kwrwi ta je Ang jephuru kwtwi, bo jephuru phano kwtwi hai da, ang number 2 tongna do tma. Ha, bai Susmi Amrit manai dibor kaham. Daraton murasing mai de chakha. Murasing mai chajak do. Ei, Daraton le like se rwjaya na ro, 19 kan, 20 kan, wngnai 20 kan. Daraton like rwdi. Na rwjak de chido sai male. Bai Susmi ang ta bita hide khuluk maya khudo, hide khuluk maya kha. Charjon, charjon da sanda hide khaijak kha. Ang joli mani tahimra phai, nana nwng ta guda ani hide khuluk ya khu. Ang nono 100 kan chu comment khlai kha nang leng chu ka hinwi sai tha. Tabuk rwkha, tabuk. Thank you, thank you, Darakon. Oche net slow ani ya. Oh. Thaichuk bokhorok nosto si wngnai kha ani. Ongdi, ongdi, thaichuk, ongdi. Buino thaichuk chana muchung ha, thaichuk si ma turi sanai. Thaichuk, thaichuk si turi ma sanai, thaichuk ma che dukha. Tamo jani bwkha hilikma hai wngo. O Maggie no nalai. Babu. Maggie, Maggie, ani bwkhanai hwnkhe Maggie. Kwchama bo tini paidi, paituri sanai tini ani logi songno paituri sanai. Chaya duk dukhano thaichuk o aphuru chamani. Khwnai bo Maggie hai ni, khwnai bo nalai pura Maggie hai. Paisa, paisa. Kwtal kwtal sidi phaisila nwng ba. Borok kwrwi kha. Nini MB bai de choli? Choli na iro. Kisa mano. Borok bara kwrwi kha bai de. Mangnwi tongdi. Tere ba Maggie chadi. O Maggie na de Maggie hinti te Maggie sin sai. Em se pai ba. Bai Susmi tamo? Ong thaichuk manai. Bai bo tamo jani bwkharok dukhu nangjak ha. Iro ama tongnai, ama nai tongnai iro. Nini ama hospital o time kwrwi. Nini ama nai tongo de ba? Ani ama nai tongo, comment khlaiya. Daily de? Daily de nai tong? Nepal rong khlaijak bwla. Thaichuk ang khwnai tma pherejaknai pai tubugrana akon. Rwphaidi, rwphaidi, robot pherejaknai machine aro phere khe pen sara thaichuk wngkha nani. Sai si maliya bai bwkha tongthokya. Oi, thaichuk abo waisa waisa bwkha tongthokya. Subi ano miya tin joli jak sukano bani LB phaimani. Boni boni vlog tong Susmita. Bai Susmini vlog tong. Ni ama kan join khlaijak bwla. Vlog khlaijak. Bai Susmi, aw, thaichuk mwnai. Thaichuk chaja ang. Thwi phano khum bwkhano phai bai di tma ang. Thwi phuro khum bokna phai bai di. Salangkha thaichuk kobor bobor hai khe kokrok. Hut. Bo kar kaijak kha? Kaijak kha. Ma samaya kok hala. Tam kok rok no thaijak thaichuk. Tongman hai. Bwsa no jai hingke bwsa no sumani ne bo. Bwsa kwrwi hingke bwsa no sa sikang tigi ne bo. Adi abo. Baba ang twi bwsa kha. Bwkha dukhu. Hamya kok rok hamya rok. Lai rok ma. Baireni Philippine kok bujiya rok kok se tong. Iro se je panda malai o. Nwng siya. Khude ani problem. Siu bwle thaichuk. To rang kwrwi de. Nwng aphuru sajak bwle pepu sama le sila nwng tong phran. Rang kwrwi de. Choni. Abo thaichuk ni. Tongo. Hingke to ni bo. Bai Susmi saimano sio, ma samale nungbo tongo aphuru Pepu, Pepu nung samale Pepu, bono salai hinwi samale sala sio sio. Thaichuk bai tola, thaichuk phaibra, thaichuk. Nai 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 satang. Yang di phare. Na de. Tamo sa cherai, tma, tamo sa cherai. O thaichukni rang kwrwi de hinwi sungo, ang jari de dukhu nang de sungo. Ko, ko, ko. Nga sala kahama. Nukha de? Nukha de thaichuk, cherai naithokma. Mama, baba no eleng kapirkha. Kaham no dukano. Hello Ambrose, ba bo sigo Ambrose ni nani thaichuk. Nukha hinwi koko. Bubura bo nukha ba no? Sida sungla ba no nukha na. Sungla. Hade. Hello, thaichuk. Hwnkhe chini Ambrose busuk? Wansokna kwrwng cherai phano. Wansokna kwrwng cherai phano de. Chwla busuk kaham nukha chini baba. Tini le tei LB khlai mangna, mobile bo charge paisa MB bo. Ang nono nukha bwle Ambrose. Sida bro nuk sadi pho. Bro nuk sadi pho, thaichuk. Ai, LB ko waisi bro bungki saje waisi bro. First time khlai bro sajak waisi. Apro BMC o alak simi no. Alak de bro. Alak ta khadia de lai ba. Phaio. Thui tong hana ta. Duty ya de baboni. Bo horo se na. Horo ba ekta duita de. Dara kating ni bung to bai ni siya. Dara kating le bhage si. He? Ang nono nukha. क्या करता है रे? मेरे को हटा दिया। Thaichuk. Ani rang kwrwi nini kaki no hor di hinwi sadi. Thaichuk nwng Udaipur phai phuru nugo nono, Udaipur nugo baba no. Baire kwrwi? Baire ni. Pura prithibi ni borok, pura Baba, baba, aste, aste. Baby basanai. Maggie no Mister Best rabni nangya suk. Hain tong khe salo rwgwi tai tang hwlang chala. Hain pa ma khlainai. Live no interesting khlai nai abang no wngsa so tips ni tama khlai ni sindi ora. Tamara pasanda khlai ni sindi ora. Music ra bo abar sindi. Gan rwchap di rwngni sakhe rwchap miya lachi mai ang phariya. Chung kok simi salai. Comment simi. Amani live o entertain khlai borok ne o attention no. Ni live bang nus ni gable. Live no bang live o. Ang live o English buljak, Hindi buljak, interesting. Phan tongo. Ang bo abo gaming live finish mani Payal Gaming tongo. Tes kamo Laka Gaming tongo. Payal Gaming akon na. Payal Gaming akon. David, buroni nwng. Tuma buroni nwng tuma. Noksa hai no si sago phajil tamo. Buroni. Bo raincoat chumjani. Nwng bahai khe si. Thaichuk em Bruce mai de chakha, nwng mai chakha sakha de ko. Koita jora like tong, toma like, comment, comment kok tong, abar pasi. Nwng ano nukya khu diba, em Bruce? David Udaipuro nono nukphu. Bo. Em Bruce no de? Ang boro Udaipur thangkha bai. Asa imani Udaipur gusi guriya kha. Yang Udaipur thangkha. Oh, oi jebo thajak bla. Net kwrwi ble, net kwrwi. Live slow choli tongkha ta. Hala? Kaisa kok sakhe se 2-3 minute pore awas. Udaipuro no nukphu bo. David Mora chwrai, chwrai no si sao. David le. David Mora chwrai no si sao. Baba kala ani hospital kha. Yang phunglai ne. Baba. Ha ha ha, ang bo o bwrwi, o bwrwi no, o bwrwi buma no de hinsi. Morani. Ang bo o bwrwi buma no de hinsi. Bo magic, bo magic. Takla phaikha. Hello, hello, kha India ni hai most interesting no live o tongo. Bwrwi sitra. Abo thungya. Thungya Free Fire. Ibo thungjani khe live. Brand test lo ni thungya thungya. David Thaichuk nwng Bindia, Bindia Chandra bai de. Mali. Bidya. Bidya Chandra bai de male. Thaichuk chwla ham ble na David ang bo. Nana Patekar hai Thaichuk sao. Thaichuk baba yang no de. Malaya khu. Kudukma bo bai. Malaya kudukma bo bai. David, aw Nana Patekar haiya. Bo sino. Oi! Kita! Ai, naichuluma. Thaichuk, ha, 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 David, nwng sini nai ble. Thaichuk, sini o ani basi ni se. Tukuri, than ba, abo. Karan kuri, karan kuri. Thaichuk, David tansaka Joy Moni bai bo, Joy Moni bai bo. Subarong je sini salai ha. Thaichuk ima, Thaichuk tuma. Pension thangjak bo David. Aswkne chulung wngwi thaichuk betra bai khalmanliya abo nini Maggie no khaljak khaljak. Oi David tuma bo number rok sai tongkha chakri khlainai rokni ang abo David sabo thangjak Joymoni. Ham ansni bwsai. Asani bwsai se. Ansani bwsai, ansani bwsai. 20% se ani mobile charge tong. David le miya phro penguin photo rwkha. Salo koi khan ba DP pic paltai o mai o, o mai o nung kaisa le borok no. 20% tong se ani mobile charge. Thaichuk mai tangjaknai hasra bai khaldi nini khwnai. David 71 chamber ni de. Oi, hello, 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 beng thambai ka channel o rai, oi Rani. Ang mas ma tongchina ani, o charge kwrwi kha, 19% charge tong. Tongo ang. Oh. Norokni. Tok mano buma. Ma thangya tabuk hari 19% charge tongsi hwnkhe ang o 4 ghonta, 4 ghonta rok LB khai do. Ani o power bank bo charge kwrwi kha, hotspot bo charge kwrwi kha, mobile bo 19% charge tongsi. Ang masa gin kasai phai. Je paya sak tong di, jo dong ha. Oi. Thik na sai tong an power bank. Power bank. Mora karang lo wahai majani salga hama tutu se tai. Borok tamo se bedal kari kha sido. Oi, aswk bedal kari khe baba kwrwi hinwi sai di direct ko. Borok bai siya. Ta koita bai sa mai chasina hai de? 2ta baji na nai khala. Kurman dogan ra? Thaichuk mobile no twiwi, twiyo chomdi cha songnai. Togol phejak kha. Hello, hello, thaichuk nwng tong khna ang tong sina, mobile charge kwrwi soka. Tata, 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 thaichuk, tata, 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 sairigo malai sina. Current rok phai khe mobile rok charge rwui nai kisa daiti de LB khai mana manai ni ta. Ani power bank charge tongo pai je, oh ham, ani hotspot charge pai.